Inuiaqatigiit kalaallit kommuninut nunaqarfinnullu aqutsisunut qinersilerpugut. Inuit Ataqatigiit inupparujussuit piukkunnartut sullarissut sassartippagut sineriak tamakkerlugu illit kommunerni nunaqarfernilu suleqataanissaminnut piareersimalluinnartut. Inuit oqartussaaqataasut ataqatigiinneq qanilaarnerlu qulequtaraarput. Kommunini tamani, illoqarfinni tamani, nunaqarfinnilu tamani illit pillutit qanilaarnerusumik ataqatigiinnerusumillu sullissiumalluta. Kommunini tamani aamma sulissutigissavarput najukkani ataatsimiititaliat pilersinneqassasut, nunaqarfinnilu aqutsisut ulluinnarni aningaasanik oqartussaaffinnillu aqutassaqarnerussasut. Tamakku pingaaruteqarluinnarput nunatta ineriartortinnerani oqartussaanermik annertusaassagutta. Oqartussaanermillu annertusaasariaqarpugut ineriartortitsinermi kikkut tamarmik peqataatissagutsigit. Inuit Ataqatigiit illit peqataatikkusoqaatsigit qilanaarpugut ukiuni tulliuttuni sisamani kommunini tamani sullissilluarnitsinnik nangitsinissatsinnut. Qinersinermi massakkut pisussami kommunini tamani siunissamut takorluugaqarluarluta pilersaaruseqarluarlutalu ingerlatsissaagut. Taamaammat inuussutissarsiornikkut aamma siunnersuilluarnissaq kommunini tamani suliassaavoq, tamannalu aamma Inuit Ataqatigiinniit ilungersuutissavarput. Nunatsinni sumiikkaluaraanniluunniit innuttaasutut qanimut sullinneqarsinnaaneq ataqatigiissumik qanilaartumillu kommuni allaffianut iseraanni sullinneqarsinnaaneq pingaaruteqarpoq. Meeqqanut inuusuttunullu inunnik innarluutilinnut utoqqarnut sullissinerput pitsanngorsassavarput. Tassanilu Inuit Ataqatigiit siuttuussaagut isumaginninnikkut kommunini tamani nukittorsaaqqinnissamut. Nunatta ineriartortinnerani kommunit oqartussaaffinnik akisussaaffinnillu annertunerusunik aamma tigusinissaat ukiuni tulliuttuni suliarinissaa pingaaruteqarluinnarpoq. Inuit Ataqatigiit tamanna aamma siuttuuffigissavarput. Kommunit kattunnerisa kingorna kommunillu massakkut tallimanngornissaanni suliassaq tullinnguuttoq tassaasariaqarpoq, suliassaqarfinni suli amerlanerni illit qanigisarnik sullissisinnaaleqqinnissarput. Tassanilu suliassaqarfinnik akisussaaffinnillu namminersorlutik oqartussaniit kommuninut nussuinissaq suliassaq tullinnguuppoq. Kommune Kujallermi Inuit Ataqatigiit suliorsussusermik sapiissusermillu pigisaqarluta sassarpugut makkunuuna sullikkumallusi. Kommune Kujalleq tamarmik atorfissaqartinneqarfiat. Inuussutissarsiorfinni, ilinniarfinni inunnillu sullissivinni kajumissusilli tamarmik toqqissisimallutik sulisisinnaanissaat sulissutigissavarput. Toqqissillusi sulisinnaaqqullusi inuttut ilaqutariittullu atukkasi suugaluit pitsaanerpaanissaat ilungersuutigissavarput. Inissiat naammattut ullutsinnullu naleqquttut kommunimit sanaartorneqassapput. Meeqqeriviit pitsaasut pilersinneqassapput inuillu nammassinnaasaannik akeqassallutik. Atuartut atuarfimmi atugarissaassapput, ikiortariaqarunik ikiorneqarluarlutik, naammattunillu ilinniartitsisoqarlutik, sunngiffimmi sammisassat pitsaasuussapput, kommunip saaffigiuminartuunissaa sulissutigissavarput. Avatangiisit inuuffitta inuussuteqarfittalu minguitsuunissaat qularnaassavarput, taamaattumillu suli uranimut naaggaarpugut. Pingaarnerpaamillu ilissi tamatigut oqartussaaqataanissarsi qularnaassavarput. Inuussutissarsiorneq nappatissaraarput. Taamaammat inuussutissarsiortut peqatigilluarlugit inuussutissarsiornermut ingerlaasissarput qinigaaffiup kingorna aalajangersassavarput, makkuli ilisimaneqariissapput. Pinngortitaq mianeralugu annerujussuarmik suli iluaquteqarfigisinnaavarput pisuussutivut atorluarutsigit. Taamaammat aalisarneq piniarnerlu suli ineriartortinneqassapput, savaateqarnerlu siuarsarneqassaaq. Suliffeqarfinnik aallarnisaanermut periarfissat eqaallisarneqassapput. Kikkut tamarmik pingaartumik nunaqavissut inuussutissarsiornermi inissaqarnissaat qularnaassavarput aamma takornariartitsinermi. Tamassi peqatigalusi Kujataa kajuminnartunngortissavarput inuuffissatut, inuussutissarsiorfissatut takornariarfissatullu. Tamatumunnga peqatigissallusi piumavugut pisinnaavugullu. Siunissaq upperaarput, nunarput tamarmi aamma Kommuneqarfik Sermersooq unammillagassarpassuaqarpoq. Tamaasa ataatsikkut aaqqissinnaanngilagut ajornaatsuinnarnillu aaqqiissutissaqanngilaq, sorsuutigisariaqarpagulli. Inuit Ataqatigiinni aaqqiissutissat sorsuutiginiarpagut. Nunatsinni kommunini inuttunerpaatut aamma illoqarfiit pingaarnersaata kommuneqarfiatut immikkut iluaquteqarlutalu immikkut ajornartorsiuteqarpugut. Qanorli ikkaluarpalluunniit immikkut akisussaaffeqarnerput ilisimalluarparput. Kommunitsinni inoqarfiit tamarmik immikkut ineriartortitsinissaminnut pilersaarusiugaapput, anguniakkat siunissallu inoqarfinnut tamanut atuuttut. Inuit Ataqatigiit qinigassanngortitaannik apriilip sisamaani qinersiguit kommunitsinni inoqarfinnilu tamani patajaatsumik ineriartortuartitsinissamut qulakkeerinneqataassaatit. Siunissamut toqqammavissagut patajaatsut sanarfissavagut. Kommunitsinni ineriartortitsinerup ataavartumik ingerlateqqinneqarnissaa Inuit Ataqatigiit siuttuuffigeqqikkusuppaa. Siunissaq qaamasoq upperalugu ineriartortitsiniarpugut. Siunissami nunatta namminersulersussap toqqammavissai sanarfillugit inuttut ineriartornitsigut upperalugu inuusuttagut meerartagut ernuttagullu sermersuumi qaamasumik siunissaqartuassasut. Nunatta inukilliartornera killormut saatittariaqarparput. Atuarfiit ilinniartitaanerlu piorsaaffigissavagut, inuussutissarsiutitigut ineriartorneq siuarsartuassavarput, inissialiortitsinerit illoqarfitsinnillu pisariaqartitatsinnik ineriartortitsiuarnissarput ilungersuutigiuassavagut. Soorunami aamma kulturilerineq, eqqumiitsuliorneq timersornerlu inerisartuassallutigit. Inuit Ataqatigiit upperaarput ilungersuuteqaqatigiinnitsigut siunissaq qaamasoq isumalluarfiusorlu pilerseqqissinnaagipput. Apriilip sisamaani Inuit Ataqatigiinnik qinersiguit siunissamut toqqammavissanik patajaatsunik suliaqarnissaq toqqassavat. Uagut tamanna qinerparput, peqatigisigut. Inuit Ataqatigiinnit Qeqqata kommunalbestyrelsianut qineqqusaarpugut 14-iulluta. Kommunalbestyrelsimut iserutta pingaarnerpaatillugu aqqutissiuunniarparput innuttaasut qanimut suleqatigineqarnissaat. Kiffartuussinermi tamatigoortumik innuttaasunilu sanngiinnerusut pingaartillugit sullissinissaq partiit akornanni suleqatigiittoqartariaqarnera saneqqunneqarsinnaanngitsutut isigaarput. Tamatumuunalu aqqutissiuutissallutigu kommunip tassanilu innuttaasut apeqqutaatinnagu illoqarfinni nunaqarfinniluunniit najugaqartuunersut tamarmik siuariartornermik misigisaqarnissaat. Kommunip patajaatsumik aningaasaqarnikkut inissisimanissaa pingaartillugu sulissutiginiarparput, aningaasaatigissaarinnikkummi suliniutissat assigiinngitsut ingerlanneqarsinnaassammata. Inuit Ataqatigiinnit siunertarinngilarput akileraarutip qaffanneqarsinnaanera. Kommuni ingerlatsinermi nutarterisariaqarpoq aammalu ataatsimiititalianik ikilisaasariaqarluni. Kommunitsinni isumaginninnikkut inunnillu sullissinikkut unammilligassaqarpugut. Innuttaasunut qanilaartumik sullisseqqinnissaq qinigaaffimmi aggersumi suliarissavarput. Kommunini oqartussaaqataaneq aamma annertusaqqittariaqarpoq. Taamaammallu najukkani ataatsimiititaliaqarnissaq nunaqarfinnilu aqutsisut nuna tamakkerlugu aningaasanik aqutassaqarnissaat oqartussaaffeqarnerunissaallu anguniakkatta ilagissavaat. Nunaqarfinni periarfissat pitsanngorsaavigineqartariaqarput, soorlu meeqqeriveqarnikkut, atuarfeqarnikkut, eqqaaveqarnikkut, ikuallaaveqarnikkut, tunitsivissaqarnikkullu pissutsit eqqarsaatigalugit. Kommunalbestyrelsi innuttaasut sinnerlugit suleqatigiiffiusoq, ammasumik ingerlatsiviusoq, innuttaasunik naapertuuttumik pitsaasumillu kiffartuussisoq, aqqutissiuusseqataaffigerusukkussiuk pakatsinavianngilasi Inuit Ataqatigiinniit qinigassanngortittut arlaannik taasigussi. Kommuni nutaaq nutaaliorluni ataqatigiissumik ineriartorfiusoq. Oqaatsillu pigaartitavut tassaapput akisussaaqatigiinneq, atugarissaarneq isumassuinerlu. Inuit Ataqatigiinniit kommunimi nutaassami unammilligassarpassuaqartumilu ilusilersueqataanissamut siuttuunissamullu piareersimavugut. Periutsit pitsaasut suleqatigiinnikkut sanarfineqartut atorfissaqartippagut. Innuttaasunik sullissineq pitsaanerpaaq anguniarlugu Inuit Ataqatigiit kommunimi nutaassami susassaqarfitsinni tamani sullissisut pigeriikkavut pigiligassavullu atorfissaqarteqigatsigit ilinniartitaanikkut pikkorissarnertigullu ineriartoqatiginiarpagut. Ilinniarsimasullu ullumikkut atunngisavut sumiiffinni kommunimiit susassaqarfigisatsinni atorluarniarpagut sullissinerup pitsaassusilimmik ingerlanneqarnissaa pingaartittuaratsigu. Nunaqarfinni aqutsisut aningaasanik aqutassaqarlutik 2018-imi aallartissapput. Tamassumalu malitsigisaanik illoqarfinni nunaqarfinnilu sumiiffinni siunnersuisoqatigiit qinigaaffimmi uani pilersinneqassapput. Kommunalbestyrelsilu peqatigalugu tamat oqartussaaqataanerat suleqataaffigissavaat. Kisermaatut perorsaasut atukkamikkut oqilisaaffigineqassapput. Kommunitta inuussutissarsiornikkut inerisaaffigissallugu aningaasaliiffigissallugulu orniginartuunissaa aqqutissiuunneqarnissaalu pingaaruteqarpoq. Tamanna pissaaq avammut attaveqarluarnikkut aamma innuttaasut inuussutissarsiortullu qanimut suleqatiginerisigut. Kangaatsiaq Qasigiannguit Qeqertarsuarlu timmisartunik suluusalinnik miffigineqarsinnaalernissaat siunertaareersoq pilertornerusumik anguneqarnissaanut siuttuussaagut. Kommunissatsinni nutaami ilinniarfissat siammasissumik annertusarneqassapput. Kommunitsinni nutaassami aalisarnikkut aalisakkeerneqarnikkullu periarfissanik annertusaaneq susassaqartut peqatigalugit ingerlatissavarput. Tunisassianik nutaanik kommunitta ineriartortitsivissaqarnera nittarsaatissavavut inerisartuarlugulu. Qaasuitsoq Avannarlermit Inuit Ataqatigiit suliassamut nutaamut kommunimut nutaassamut ajukkunnata sassarpugut. Suliassamik kivitsisinnaassuseqarluta sassarpugut. Kommunitta ineriartornissaanik takorluugaqarluta pilersaarusioqataassalluta. Kommunimi isumaginninnikkut inunnillu sullissinikkut unammilligassaqarpugut annertuunik ataatsimoorluta kivittariaqakkatsinnik, tamakkulu assortuussutiginagit suleqatigiissutigissavagut. Inuit Ataqatigiinni sulissutigissavarput kommunimi suliarilluakkanik periusissiaqartalernissaq, taamaalilluta innuttaqqortusiartoqqinnissaq aammalu isumaginninnikkut ineqarnikkullu pitsaanerusunik atugaqalernissarput anguniarlugu. Qinersiviit siuliini kommunit aaqqissuuteqqinneqarnerisa kingorna qanimut oqartussaaqataaneq katanneqarsimasoq uterteqqikkumallugu sulissaagut. Pilersikkumavugullu inuit oqartussaaqataasut, kommuniminni piginneqataasut aamma inuit akornanni akaareqatigiinneq qanilaarnerlu. Sulisartoqarnermi nutaaliorneq aqqutissiorniarlugu erngup nukingata inuussutissarsiornermi periarfissarititai misissuiffigissavagut. Kulturilerinermik kajumissutiminnillu sulialinnut atugassarititaasut pitsanngorsaaffiginiassavagut. Aalisarnermi takornariartitsinermilu atugassarititaasut oqilisaaffiginissaat sulissutigissavarputtaaq. Innuttaasunut qanilaartumik sullissileqqinnissaq qinigaaffimmi utertissallugu sulissaagut. Kommunimi oqartussaaqataaneq katanneqarsimasoq pilerseqqissavarput. Najukkani ataatsimiititalianik pilersitsinikkut taamatullu nunaqarfinni aqutsisut akisussaassuseqarnerannik qaffassaassalluta. Inuit Ataqatigiit qilanaarpugut ukiuni tulliuttuni sisamani kommunini tamani nunaqarfinnilu aqutsisuni ilinni sullissinitsinnik nangitsinissamut. Misilittagartuunik, nutaanik, inunnik assigiinngisitaarluinnartunik sassartitaqarpugut, tamattalu piareersimavugut kommunini nunaqarfinnilu aqutsisuni akisussaaffimmik tigusinissatsinnut siuttuunissatsinnullu. Oqartussaaqataaneq ullut tamaasa ukiorlu tamaat ingerlanneqartussaavoq. Aprililli sisamaani illit aalajangeeqataasinnaavutit illit kommunerni nunaqarfernilu qanoq ingerlatsisoqassanersoq. Inuit Ataqatigiit pernaammik qinersilertut tamaviisa pilluaqqullutigillu peqataalluarnissaannik kissaappagut. Aprilip sisamaani qinersilluarina.